Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya koumi fonnar boardor andare beca beci Rohingya fonnar center ókkol asé, iskul asé. Hér bútore Rohingya koumi fonnar boardor andar mazé ziyán Zamtulir mazé iskul kúille, yíanor fuaindóre aziya Rohingya fonnar cúru kitabor emtihan loito aiccí. Fuaindóre sual habos diyóre sual habos buzái diya zar. Ó fuain, tuáñra sual no buzíle fusár goríba. Ar juab lekíbar somot ezzone arezonottú no saibá. Ar kitab sai no lekíba. Fúinno né? Torfóttu kaidar sual ókkol 2025-or. Nizor nam, bafor nam, foidaic, Arkanor thíkana. Yíanot faiyó né? Nizor nam, bafor nam, nizor boccáni hon, ho bosór, ar Arkanor hon farar thon ki? 1 lombor sual, hézor horof ar afori for ulda fulda lekí do. 1 lombor sual ki goijjé dé? Hézor horof ar afori for ulda fulda lekí do. Ín hoçé lekíba? Lamattú tin cúr asé dé, uoror dui cúror mazé horof lekíba, hézor horof, ar lamar cúror mazé afori for lekíba. Buzí faijjó né? Ibá óilde 1 lomboror sual. 2 lomboror sual, afori for 10-ottú fottí uggwále tinnúa tinnúa mesal lekí do. 2 lombor sual ki goijjé dé? Afori for 10-ottú fottí uggwále tinnúa tinnúa mesal lekí do. Afor loi tinnúa, uggwá, duwá, tinnúa, illa faidá né? 2 lombor sual buijjó né? 3 lombor sual, kinna wa, kinna ya, nga ar ya loi tinnúa tinnúa mesal lekí do. Assalamu alaikum warahmatullah. Aziya añára Rohingya National Education Board or torfóttun Jamtulit mazé yó Rohingya koumi fonnar board or torfóttun ekkán iskul asé. Iskul yíanot mazé kessú fuain ókkolore dase emtihan loibálla añára así. Toi añára onorár muúntu kucíc goijjum de fuain ókkole lekédde ar foredde jiníc híinoré yó tulí diyum. Fúañre aró kessú jiníc ókkolore onorár muúntu tulí dóribolla saiyum, ziín niki Rohingya community ttún beca beci zoruri forede híndilla kessú hotá ókkol. Añárattún endilla zodi añára zaga zaga iskul ókkol gorí faridde óite gele, zeén niki Jamtulit mazé 1000 manúic aró dóro, 2000 manúic aró dóro, héndilla ekkán zaga mazé ekkán iskul ódde óite gele iskul gán loiyóre enough noór, kiyólla beca beci fuain ókkol asé, 1000 fuain dóre ki ekkán iskulor mazé añára zaibo, ere to ekkán iskulot 50 zon yatoba 100 hedún fuain dóre fonná fare ere bide. Añárar ziín niki Rohingya community r elómdar ókkol asó, thiañ foicá wala ókkol asó, itará zodi ore koumi fonnar board hoóde yoggót mazé zodi onorá din modot goittá buli ore, añára endilla házar házar iskul ókkol dase Bangladecor refugee camp ot faitam de yían añára acá gorí, acá gorí. Kiyólla koumi fonnar board or mehénnot edde ar tarár kucíce añára buzí farir de ki, endilla gorí kucíc edde mehénnot gorér, Rohingya koumore be-elóm no raikkúm, Rohingya koumore endilla koum banaiyum, ze koumore niki oinno honó koume zulúm goittó saádde óite gele zulúm goríyore honó kessú gorí no fare hoiyóre endilla uggwá koum banaibálla kucíc edde mehénnot gorér. Toi ere hás goríyore undi iskul asé de hoó hotá, fúañre zaiyóre dase añárattún aró modorosa ókkol, boro boro modorosa ókkol, ziín niki asé, iínot mazé Jamtuli boro modorosa diyán asé, iínot solor hoó de, Kutufalong asé, Baluhali asé, Thenghali asé, zaga zaga ziín niki boro boro modorosa ókkol asé, iínot mazé dase koumi fonnar board or torfóttun kitab edde, mastor diyóre dase fonná foradde de en asé. Beca beci cúkuriya zahir goré tará fúañre fúañre koumi fonnar kessú manúic ókkol zodi yó gomar zodi zomito buli ore, nizor koumore yattún aró bec gorí fonná di faitto buli hoiyóre tará acá edde ummid raké Rohingya community r elómdar edde ar thiañ foicá wala maincór hañsé. Añára onorá beggúnor hañsé arosó gorí fúañre fúañre onorálla duwa yó gorí. Zetará niki dine edde raite oinno oinno zagat mehénnot gorí faittáre jiníc cínoré loiyóre Rohingya koumor fonnar uore ude mehénnot goródde asó, onorá beggúnolla hás gorí dilottún duwa. Ar zetará niki oinno oinno zaga ókkolot mazé mehénnot gorór, fúañre Rohingya koumor, Rohingya elómor uore mehénnot gorón beca beci zoruri fore, onoráre mehénnot goríbolla buli ore aros gorír añárar torfóttun. Hás goríyore añára zodi zalem ókkolottún, endilla ducmon ókkolor zulumottún añárar dórmore zodi añára mukammal bábe sinoiya ar zanoiya, dórmor motin amol goríya bointo saidde óite gele añárattún elóm baade oinno ekkán dusára jiníc nái. Ossó zodi ore añára zodi fonná foridde óite gele Mog ókkole yatoba military ókkolore Rohingya koumore hondilla hondilla gorí maitto saádde, hondilla hondilla planning ókkol gorédde, jiníc ín beggúne añáttu añí buzí faijjum, añáttun elóm tákedde óite gele. Zodi ki añáttun elóm nái de óite gele, añáttun buzíte muckil ói zaibo, nogoríbo falla, óibo falla, noóibo falla hoi hoite asé, añára ekdom koum dase céc ói zaiyum boi. Añára ínottú baicito saidde óite gele, kafer ókkolor yatoba Mog ókkolor military ókkolor dhal bointo saidde óite gele, elóm fori baade dhal bonit faijjum, oinno ekkán dusára jiníc loiyóre dhal bona no za buli hoiyóre hoódde jiníc yíanoré añára hár wottót mazé dekí tákir ar fúni tákir. Fúañre, one soóde óite gele tuñí dórmo, añára Islam dórmo mani de hétolla añárattún hás gorí Kuran edde hádisore ín mozin solon, Ar iínoré zanon añárállai becá beci zoruri bone. Añára zodi iínoré no zaní de óite gile, añára híin mozin soli keéngorí faijjum? Híinor Kuran edde hádisot ki hoiyé jinis híinoré añára no zaní, boi híin mozin soillum keéngorí, nomás keéngorí foijjum? Óte añárattú zedún niki basic kessú musolman ókkolottu jinis asé, basic jinis híinoré añára keéngorí cíkkum hoódde, e jinis híin óilde beci zoruri. E jinis híin no zaní de óite gile musolman hoiyóre foriso don, Rohingya community hoi foriso don, becá beci muckil ói zaibo, onottún corom lagon sa. Ar Rohingya koumor zetará niki mastor ókkol asó, tuáñrattúno gairot gorón sa. Tuáñra ki koum, tuáñra kiloi hárahári gorór, ki gorát asó hoódde jinis iín loiyóre tuáñrattún gairot gorón sa. Añára hodún eén koum, ze koumottú fottí ekkán jinis furana dara accíl, jinis híin beggílinore Bormar government lóti loiyóre kessú kessú manúic ókkole Rohingya koumoré jinis híinottún mahrum goijjé. Añára beggíline híinot firi dari saidde óite gile añára English zuban loi firi dari háijjum to, Burmese zuban loi firi dari háijjum to, Bangla zuban loi firi dari háijjum to. Añárattún añárar foriso diya foré hoóde gile añárar identity hoóde óite gile ódode añárar language ó añárar identity. Étallai añárar mastor ókkolore aros gorír, onora fonná, Rohingya fonnáre foriyóre duniyare foriso do. Dhoilla bodhoilla website ókkolor mazé lekédde, endilla Facebook ókkolor mazé, YouTube ókkolor mazé title dedde, subtitle dedde, jinis híin beggílin onora dekór. Tarforeyó hanzam mari fori tákon, onorar duara yián jinis yián cúndor lowa no za. Tóile añára elómoré zodi foridde óite gile dórmore mukammal bábe ki gorí faijjum? Sinit faijjum. Ar sinit de óite gile dórmo mozin amol gorí faijjum. Gom edde ar hórafore forok gorí faijjum. Gom edde hóraf zodi añára forok gorí faridde óite gile añárattún eduggún jinis ókkol iín ówa no foribó. Fitana fosad ókkol iín no óibo. Háram edde hálal forok gorí faijjum. Añára fottí ekkán jinis zanidde óite gile, honó jinis zanadde óite gile, honó jinisor laf dekédde óite gile, yiánoré goitté gom lage. Zeén niki tuñí nomás no foró, kiyólla no foró, nomásore zeéngorí fora foré, eéngorí fori no zano, hétalla bóliyoré tuñí nomásore no foró. Tóile tuáñttú honó fottí ekkán jinis gom lagibó, yiánor nafa dekíle, yiánor faida dekíle. Nomás foille hodún faida de, rukut zaile hodún faida de, sóidat zaile hodún faida de, niyot baille hodún faida de, jinis ín beggín dóri buzódde óite gile, manúic uggúa nomásore honó ottó cúri no dibó bóli hoiyóre hoódde jinis yiánoré añára buzí farir. Tóile añára hás goríyoré laásottún añárar community beggílinore Romzan mac ibát marat asé, muúntun Romzan aiccé. Toi Romzanor mac iyót marat asé onora hoddin dase WhatsApp or somoi hára ere dase tuáñra fonná ibáre forile bolon, Kuranore torjuma goijjé de inore foraibó, hádisore torjuma goijjé de inore foraibó. Endilla masala ókkolore Rohingya fonná mazé likíyore dase, boyan gorí gorí dase, alem ulama ókkole, mastor ókkole dase foraibó de héen asé. Onora héntu dase inore hásil gorí faribán. Añára aziya dase Jamtoli kemfottún ibá añárar Romzanor age lastor video.